Улатӑр районӗнчи Первомайски ялӗнче репрессире хур курнисене халалласа асӑну комплексӗ тӑвасшӑн. Иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш-хӗрӗхмӗш ҫулӗсенче ку тӑрӑхра колони пулнӑ. Унта тӗрлӗ чире тата выҫлӑха пула нумай ҫын асапланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Хур курнисен шутӗнче пачӑшкӑ та сахал мар. Ҫапах та шухӑшланине пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлах мар. Мӗншӗнне Вероника Павлова каласа кӑтартать. Ҫак вырӑнта репресси вӑхӑтӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене пытарнӑ. Мӗн чухлӗ ҫын кунта ӗмӗр канлӗх тупнине никам та пӗлмест. Ҫакӑ ҫеҫ паллӑ. Колонире юнашар регионсенчен илсе килнӗ ҫынсене те тытнӑ. Вӗсем вӑрманта ӗҫленӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш-хӗрӗхмӗш ҫулсем Турра ӗненекенсене хӗсӗрленӗ вӑхӑт пулнӑ. Кунта тӗн ҫыннисене сахал мар нушалантарнӑ. Вӗсен шутӗнче тӑватӑ ҫветтуй пулнӑ. Пачӑшкӑсене уйрӑм ҫӗрте пытарнӑ. Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗн Феодорӑн сӑмахӗпе репрессире хур курнисене кунӗн-ҫӗрӗн асӑнмалла. Темиҫе ҫул калла кунта чиркӳ тума пуҫланӑ. Сӑваплӑ ӗҫе май пулнӑ таран кашни хутшӑнать. Кам мӗнпе пултарать, ҫавӑн пек пулӑшать ӗнтӗ. Кам вӑйпа, кам укҫапа мӗнле май килет. Чтобы пурте аса илччӗр хӑйӗн вӑхӑтӗнче, астуса пурӑнччӑр хӑйӗн вӑхӑтӗнче мӗн пулнӑ, И чтобы ун пекки те кам пултӑр пирӗн пурнӑҫра. Унсӑр пуҫне музей тата чиркӳ ҫурчӗ хута ярасшӑн, кунтах пирӗшти кӗлеткине вырнаҫтарасшӑн тата унчченхи чукун ҫулне ҫӗнетесшӗн. Ҫынсене ӗлӗк пӑравуспа турттарнӑ. Улатӑрти Турӑ амӑш ҫуралнине халалланӑ чиркӳ настоятелӗ Владимир атте каланӑ тӑрӑх, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче чукун ҫулран нимӗн те юлман, ҫынсем йӑлтах салатнӑ. Хӑш-пӗр пайӗсене нумаях пулмасть барак пулнӑ ҫуртра тупнӑ. Асӑну комплексне тума сахал мар укҫа кирлӗ, кунта патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр май ҫук. Ҫак лаптӑка тата ятарлӑ реестра кӗртмелле. Ку енӗпе уйрӑмах вырӑнти пуҫлӑхсен тӑрӑшмалла, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов. Кашни ҫул Первомайски ялне пин-пин ҫын пухӑнать. Репрессире хур курнисен тӑванӗсем тата Турра ӗненекенсем. Пачӑшкӑсем сарӑмсӑр вилнисене асӑнса кӗлӗ вулаҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫе пуҫаракансем палӑртнӑ тӑрӑх, асӑну комплексӗ халӗ пурӑнакансемшӗн кӑна мар, пулас ӑрусемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.